insembel. Eu sun Gianluca. Ed eir sun Diana. E nus, la quarta fin sesevla classa, vain fat ün minisguard cul tema cumünanza. E nus cumanzains güsta cun ün vaira promi da Bever, Hugo. Ma Hugo nun es üna persuna. Hugo es ün drink chi es fich cuntschaint ed es ia sur ils cunfins da la Svizra. Gianluca, Gianna, Aurelio ed Elina han fat üna visita ad Acca, il inventeder dal Hugo, ed han miss in dumanda perche es quel uschè important da ster in cumünanza a Bever. E perquei essens nus inscruntos cun Acca. Sia dret nom es Roland Gruber. El ho invento üna bavraunda chi es cuntschainta in tscherts pajais. Nus avains vulia savair perche cha sia bavranda es importanta per la cumünanza. Voilà, Zitronenschnitt, Soda, Zitronenmelissen, Sirup, nicht zuletzt Minze. Süßer vor. Süßer. Es kommt natürlich darauf an, wie viel Sirup rein tust. Die Idee war, etwas Leichtes, Frisches und Minziges zu machen. Eine fixe Idee hatte ich nie. Das heisst, es ist einfach so passiert. Und dann habe ich das gemacht und habe das so ein bisschen unter die Leute gebracht, unter meine Gäste. Das ist passiert im 2005. Ich habe schon mit dem Hugo viele Leute kennengelernt. Doch, ich denke, da gibt es schon eine Gemeinschaft. Per Acca nun es la bavranda quei cha forma la cumünanza, mabain tschert dapü il lö. Ich denke eher, dass es Spinas eher wichtig ist für Bever. Und das Val Bever selber, denke ich, dass es wichtig ist für die Gemeinde Bever, weil es einfach wunderschön ist, Natur und alles. Und das Spinas einfach ein sehr, sehr beliebtes Ausflugsziel ist, schon seit vielen, vielen Jahren. Auch schon vor meiner Zeit. Bei dem Getränk habe ich, glaube einfach den Nerv der Zeit oder den Nerv der Konsumenten irgendwo getroffen und dann ist aus dem das geworden, was geworden ist. Der Beweis, dass ihr in der Schulklasse darüber redet, ist ja schon mal cool, dass ich sage, wow, 19 Jahre später sitze ich da mit der Schulklasse von Bever zusammen in der Schweiz und rede über meinen Hugo. Also das ist schon, das finde ich schon faszinierend, das ist schon lässig. Macht mich auch ein bisschen stolz, muss ich schon sagen. Zu Berbi es el er cha el ho sustegn da sias team daspö otg ans e cha'l restaurant Spinas po esser lö da cumünanza. Quei gioda er adüna darcho gugent sia invenziun. Forsa stavais eir già üna vota nan uschè bain e vais druvo agüd da la famiglia u da collegs u amis. In quels mumaints es la cumünanza eir fich importanta, scu per exaimpel la Chesa Girella. La Chesa Girella piglia glieud sü chi nu sto per ün mumaint uschè bain. Ed Aurora e Diana vulaivan savair scu cha que es da lavurer là. Il tema da noss'eivna eivna da proget es la cumünanza. Ma che es insè la cumünanza? Cumünanza es star qua per ün e l'oter, sche qualchün sta mel. Uossa sun mi propi bun da giusa scu ch'els as güdan e scu ch'els lavuran illa Girella. Eir er, veggiainsa. In tuot pon viver nouv persunas illa Chesa Girella a Bever. Per cha'l viver insembel funcziuna èn tuots lur lezchas. Sandro, John e Vanessa els nu stan pü illa Girella. Els sun gnüts aposta per nus per musser co cha la vita ed la lavur funcziuna. Illa Chesa Girella vivan persunas chi han pers actualmaing lur fil da vita, persunas chi drouvan agüd per chatter lur via. In tuot lavuran quatter persunas co illa Girella. Els preschan la lavur chi'd es bainschi intensiva, ma eir fich bella. Sustgnair e güder, quai es qualchosa dal pü bel. Für diese Arbeit zu machen, muss man sowieso Menschen gern haben. Und ich glaube, da bin ich auf wirklich was, was ich gern habe. Ja, das ist so. Und es ist auch eine Motivation zu sehen, wie die Entwicklung ist. Ster da cumpagnia, giodair il temp insembel ed avair uraglias aviertas per problems, ma eir per inspiraziun e progress, quai es quai chi quinta. Wie fühlt man sich, wenn die Menschen bei euch in der Girella Fortschritt machen? Auf jeden Fall gut, sehr gut sogar. Und es gibt mir auch die Motivation, zum weiterzumachen, wenn ich sehe, was sie selber erreichen. Das finde ich super. Michel e Pascal e tuot ils oters, els güdan als abitants ed a las abitantas da pudair turner illa vita da mincha di e lur grand giavüsch es quist. Ja, dass sie möglichst wieder in die Selbstständigkeit kommen, dass sie allein das Leben meistern können. Ja, und so möglichst ein gutes Leben haben, wo sie dürfen so selber gestalten, genau. Danke. Quant importanta e preziusa cha la cumünanza es e quant bain ch'ella po güder vains nus, Diana ed ella bado culla visita illa Chesa Girella. Pascal, gute Heimfahrt. Dir auch. Merci. Ad es fich interessant da cumparer la cumünanza da pü bod cun quella da nus hoz. Ch'els han per part eir listess hobbies sco nus, sco per exaimpel Gianluca ir culs skis u cul velo u scu ella suner il clavazin, ma eir differents. E scu cha quei d'eira propi pü bod, chattò or Fernando, Sven, Edi, Monica e Matteo. Nus vulains gnir a savair cu chi d'eira la cumünanza da Bever pü bod. Perquai vains fat intervistas cun differentas persunas. Al prüm vains fat üna intervista cun Paul Clo Nicolai. Dad el vulains savair quant important cha la scoula d'eira per la cumünanza da Bever pü bod. La scoula es adüna üna granda ün grand richezza per üna vschinentscha e nun es be als scolars, id es eir als magisters chi vevan pel solit da s'ingager ubain scu dirigents dad ün coro o dirigents dad üna musica u forsa mneders da gimnastica ed oter pü e s'ingagevan eir uschigliö in vschinentscha. Scu prossem fo Fernando üna intervista cun Aninia Nogler. Ed ella declera oz scu cha's ho vivia pü bod. Daiva que ün lö aint la chesa inua s'ho inscuntrò insembel la famiglia? Ma la famiglia s'inscuntreva natüral pü ant in stüva, perche cha là d'eira adüna chod, là fevans lezchas, là giovevans insembel, là legevans, tuot gniva fat aint in stüva, perche chi'd eira l'unic lö chod. La chadafö d'eira choda be cur cha mamma cuschineva o cur cha nus mangevans. Ed uschlö il grand inscunter d'eira bger eir our in suler, cu là giovevans natürel fich ferm ed imprends ad ir cul velo e cul trottinett e hai, vains giovò fich bger là. Ed uossa fa Matteo üna intervista cun Jost Falett. Bun di. Bun di, la compagnia. Cu d'eira la cumünanza da Bever quella vota? Cumünanzas as müdan adüna. Quella vota vavans ün cor masdò, la giuventüna d'eira forsa pü activa quella vota. La glieud forsa stava pü lönch in vischnanca, nu müdavan uschè svelt in ün'otra, cun quel as cugnuschava pü bain e quel es üna basa per üna buna cumünanza chi's cugnuoscha. Hoz nu vains plü al coro, però eir vains udì cha vus chantais gugent e bain in scoula. In vischnanca vains ün chant chant autur a Curdin Nicolai ed uschè do que otras fuormas da cultura. Uossa vains imprais fich bger sülla cumananza da Bever pü bod. La giuventüna es eir üna granda part da la cumünanza. Ma che fa la giuventüna insè per la cumünanza? E che vöglia la giuventüna dal cumün? Que am chattò ora Dea Felicia Inari. Que es nos lö predilet per inscuntrer. Ma scha nus füssans our da la scoula vessans nus ün problem. Daspö cha la bar Fuschigna es gnida serreda, nu do que pü üngün lö per la giuventüna per inscuntrer a Bever. Ciao Danilo. Ciao Silas. Già lunsch plü vis stest. Bain, bain, tü? Ah, tip-top, scu va la lavur? Prüm da tuot cha tip cha nus nu vains ün lö cha pudains ans inscuntrer. Ma ün lö per inscuntrer füss important per nus, cha nus pudessans halt sche que es trid'ora oder uschè, pudessans invece cha minchün es a chesa, pudessans nus tuots ans inscuntrer, giover giogs o eir organiser minchatant üna festa là. E ch'els hem ün lö da inscunter cun persunas e avair ün bel temp. La giuventüna es dürant l'eivna ed fin d'eivna suvenz davent e vuless vzair nouvas chosas. Ma elcha adüna es la giuventüna importanta per la cumünanza. Cullas robas cha nus fains inscuntra tuot il cumün e que es eir bel alura d'avair tuots insembel. E sche nus fains per exaimpel il ballin dal Chalandamarz, fo la giuventüna da Bever, organisa il mangier e il da baiver e fem la bar. E chat che bel che lur la glieud ab temp da vezza listess encha che do giuventüna aint il cumün e che els stem encha fadia. Cha la giuventüna vuless pruver nouvas chosas ed ir a nouvs lös es normal. Per cha las giuvnas ed ils giuvens as saintan bain e restan illa vschinanza as giavüschan els ün pêr robas. Forsa cha nus pudains fer encha dapü festas o events cun la giuventüna. Ün local füss bun, cha nus clappessans il cumün, nus essans eir güsta sün tschercha dad ün local, perche nus pudains là eir planiser e discuorrer e fer nossas radunanzas. Eu giavüsch cha dapü glieud vegn ant la giuventüna, eir dapü giuvens, perche que es adüna bel cha's es dapü glieud e alura as po fer dapüssas robas insembel. Er cha la giuventüna vo gugent davent, tuorna els gugent darcheu i'l cumün. Cha la cumünanza als do il sentimaint. Cha las giuvnas ed ils giuvens sun bainvgnüts. Ei chatti u cool da quista eivna da fer televisiun, ma il pü cool d'eira da fer filmins u filmer qualchosa. Ed imprais üna massa davart da fer televisiun. Sainza il prüm tscherni our il tema, fat lura retscherchas, las dumandas ed alura eir ün plan per filmer e taglier. Ma il meglder guardai svess. Ed è guardar la fnestra, tu riges giò, tu grisch. E turnes gugent a chesa, büttes tuot in üna valisch. E svegli na vossa idea, vuless quella tua be per me. Ma idee stucidese Questo da nos minisguard da la quarta fin sesevla classa. Ma in durant la eivna ho que bger dapü chosas a via, scu per exaimpel radio, podcast u fotografias. Ma il meglder guardai svess sün rtr.ch. Encha üna bella saira e nus sperains cha vus vais gia plaschair scu els.